Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPC PKB Banjarmasin punya gaya tersendiri wayah mengantar berkas bacaleg ke KPU Banjarmasin. Rombongan datang ke kantor KPU di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara dengan diiringi mobil antik disertai hadrah jelang kamarian, Sabtu 13 Mei 2023. Bahkan nang lebih menarik, kaum lalakinya menggunakan sarung. DPC PKB Banjarmasin punya gaya tersendiri wayah mengantar berkas bacaleg ke KPU Banjarmasin. Rombongan datang ke kantor KPU di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara dengan diiringi mobil antik disertai hadrah jelang kamarian Sabtu 13 Mei 2023. Bahkan nang lebih menarik, kaum lalakiannya menggunakan sarung. Berkas bakal calon legislatif diterima KPU Banjarmasin dengan disaksikan Komisioner Bawaslu Banjarmasin untuk dilakukan verifikasi atau disesuaikan dengan silon KPU. Pak, tolong simbolnya. Ketua DPC PKB Banjarmasin, Hilya Aulia, wayah takuni Prima TV menyatakan mereka bersyukur dikarenakan berkas bacaleg nang didaftarkan sesuai dengan jumlah kursi di DPRD Banjarmasin, yaitu 45 urang, nang terdiri dari berbagai kalangan mulai dari kaum milenial, babinian, wan bubuhan tokoh. Setelah dilakukan verifikasi datanya dinyatakan lengkap. Bahkan keterwakilan bacaleg babinian memenuhi 30%. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun optimis bila DPC PKB Banjarmasin nang didukung alim ulama wan bubuhan kiai ini mendapatkan sembilan kursi di DPRD Banjarmasin. Target, Bu. Target kursi kita, bismillah, sembilan kursi. Target kita dari lima dapil, kita optimis meraih sembilan kursi di Kota Banjarmasin. Amin. Bu, ada kenaikan berarti dari tahun kemarin? Iya. Yang sekarang kita sudah lima kursi dan kita optimis di tahun 2024 dengan banyaknya dari kiai, dari para ulama, kemudian juga caleg milenial, caleg perempuan, dan juga para petaruh, para tokoh yang bergabung di PKB, dan kita yakin dan optimis bahwa PKB Kota Banjarmasin akan mencapai target sembilan kursi di DPRD Kota Banjarmasin. Terkait dengan kedatangan rombongan DPC PKB Banjarmasin nang menggunakan sarung, Hilya Aulia menyatakan PKB identik dengan Nahdlatul Ulama, sehingga identik dengan sarungnya. Bahkan sebelum berangkat ke KPU Banjarmasin, bubuhan bakal calon legislatif wan kader PKB membaca surah Yasin, solawat wan doa bersama. Kenapa, Bu? Iya, sengaja hari ini kita pakai sarungan karena PKB itu kan dilahirkan dari rahim NU. Nah, NU itu kan identik dengan sarungan. Jadi kita bismillah tadi dari DPC PKB Kota Banjarmasin, setelah kita membaca surah Yasin, baca salawat, kemudian juga baca doa bersama-sama, kita bismillah tawakkaltu turun kemari dengan bersarung mengidentikan bahwa PKB itu adalah partai yang dilahirkan dari rahim Nahdlatul Ulama. Hilya Aulia meminta doa pada seberataan urang supaya bakal calon legislatif dari PKB mendapatkan kemudahan wan keberkahan serta terpilih untuk menjadi wakil rakyat nang amanah serta bermanfaat bagi warga di Banua.